alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 10 tarík, 1 mac, 2020, añí Nur Hawalong, onoráre Rohingya MCN ottí foila cúrut mazé Arkanottí 10 manúic baáire dóra háiye, ziínor bicí zoruroti hotá ókkol asé. Aró kissú manúic Thailandor adom biyarir átor mazé dóra háiye, ór bí zoruri. Ór bí zoruri asé kiyán hoilé, ziyán niki Fattarkilla duwá maincóre, ó pegán hoddé eçé duwá tinnó maincóre dase militarir torfótti guli foijjé en hoór, manúic no more. Guli foijjé en hoór, manúic no more. Ar bout héndilla gom lagani hotá ókkol asé, ziyánot mazé bicí behtor bála, cít ekkána bec forer uwá, wokto mozin cítor saman dala gora fore. Ziín niki Arkanottí neiliyóre Fattarkilla elakattú aró oinno Aikkafottí héndilla, Mamrattí héndilla, Coktottí, ziín Arkanor bútottí ri, hé saidot asé dé ziín híin ri, kiyá dui tin saidor manúic ziín asé híinti ikká aigiyói. Rasidong lota ikká manúic ziín asé, fosím ikká, híin beggín bicí issá Bangladecór kule foóñiccé. Tóile oçíkkar manúic ziín asé, manúic híin híkka turamura turamura gaáin bañdíyore zadde asé. Tóile cis yían eto lak mana gorónor baawujudiyó koum zar hísafe, zar buséte bála hoódde, óhon hoódde, ba zar buséte ki bála hoódde, ki óileó bála, mane cúur óileó bála en hoódde, ze cisi bairiya. Tarár namot mazé ehón moddima kúille. Barbar, barbar zadde moddima kúli sar Bormar sorkare, yar baade no, manúic híin zaó dode. Manúic híin zaó dode. Ehón moddima foilar gínore mazotte ebbe cúrur gínore moddima goijjé, mazotte hodúnore moddima no goré. Abbar akéri gínore moddima goijjé, ya abbar hodún foijjé dé, ebaror agor dofa híinoró moddima no goré, Aikkafot mazé foóñsai diyé en hoór. 90 zon, 170 zon dóra háilde Disemboror mazé, híinoró moddima no goré, Aikkafot mazé aró zar zar elakar mazé tare tare foóñsai diyé en hoór, kissú lof fa no za. Óite fare diyé. Yá fítino hodún dóra foijjé. Maiyafuain bicí hás goríyore. Ó Rohingya báiyain, hoibálla de kissú nái. Zar buséte uibá óileó bála, obábot foriyóre zoódde yían thík asé, nizor ijjottán ekkána sóoinlo. Obábot foriyóre zoódde yían thík asé, nizor ijjottán ekkána gorí sóoinlo, nizor ijjot hoóde yíane nizore jonnot foijjonto nizai fari. Duniya yían kessú no, sobse bora mehénnot gora forede insán hoóde íbattí jonnotot zaibólla. Obáf Allaye tuáñre báf diyé né obáf diyé, tuáñre asé de héndilla mazé diyé né toufik náki nái de héndu diyé, híin Allaye becók dekké, toóu tuñí nizor ijjot sóolile, nize faro de héddur zudi kontrol goríyore zudi faro dóile jonnot foijjonto zaibólla kucíc gorón muúmen ókkolor ham duniyair mazé. Toi obábot fori zoódde yían becók añára nohoiyúm, lekin ijjotoré sóoinlo, nizor decór ijjotoré sóoinlo, nizor koumor ijjotoré sóoinlo. Yíane bicí behétor. Arekkán cis hoódde yá, zibá niki zin Sengum mazé WY. Toi bicí uggúa Rohingya, uggúa Rohingyalla kéyal goré dé, Rohingyalla solafirar, Rohingyar polisire changing anibólla kucíc goré dé, héndilla maincór cúñço bacca buli hoór uggúa. Hén hoór, lekin híbar guñça namaijjó no dé, lekin hoór. Mane clearly muúnti zaiyóre cis yíanor nam aníbo. Duniyawala ókkole zin Bormar media ókkole kiyólla súta no fadduwa. Súta no fadde. Te yá ekkán héndilla zodi lamba ekkán cis faiyé en hoilé yíanor uore ekkán kessú goríbo, hoibó, ijjotoré faní goríbo, tóra-mora héen eriya. Te étalla hoódde ki, fuain bicí biya ódde bicí no biyo, nizor fuaindóre bála torbiyot do, ziyánot mazé niki behétor bicí tuñí jonnot foijjonto foóñsi faro duniyair mazé netagiri no goríyore. Tuáñr fuainde tuáñre jonnotor mazé suwab ókkol foóñsai fare. Endilla no de ki ziyánot mazé tuñí oçé sailé ebbere beggúnor muúnti, tuáñr fua eçé beggúnor ficottí. Tuñí oçé beggúnor muúnti, eçé tuáñr fua sailé beggúnor ficottí. Te yián loi beci dur ói zargói de, étalla nizor koumor uore yó nuksan ór. Yiánoré tuñí hísab goríyoré zodi se héilla uggúa muúnti cóksiyot an gorí faibar otto óiye, yián neelibóu, koumor muúnti aibóu, manúic ibá honnúa har fua de yián. Rohingyar ham tuáñr duara noódde eri. Eri di félai failleyó tuñí behétor bála buzó. Kiyá tuáñr duara izzotor hóti ódde óile, tuáñr fuzi ainde tuáñr hotá no manedde óile, tuñí hotá ham ín goríbar. Ar dusára Thailandor mazé 10-12 zon manúic ziyólhánar fulicor átottí giyói yián hoódde. Héçe ezzon mazur mikká asé de, ítare dóri felaiyé en hoór, mane biyaraimma ezzon asé, duk faiyé de, híte reda asé, faijja ókkole dóri felaiyé farat mazé, ar bad bakigín honke border loiyóre korib 3 mail foijjonto dure en hoór. Héçe hodún manúic ó, íin ó dode Rohingya. Malaysia zaibar cokkoror mazé neeliyóre de asé, ya bariza bútore, faáror bútore tuara fulice tarare. Eén tua tuar din beci tuar. Guñça department, borderor department, guñça héçe murar mazé lagaiyé ítaralla buliyóre. Beinna Bormar televisionottú daháiye. Ó Rohingya báiyain, añára ene duniyar mazé cóngka beci hom. Endilla ekkán mamala, endilla ekkán hálot onorar uore soler, añárar uore soler. Yián beci buzíbar otto ze ziyántu faro. Oinno oinno decót mazé zade hítara duk fane cúk fai yián decót mazé hóbor no de de, ar hodún decóttu neelibálla buli ore toiyar ói zagói de manúic. Manúic baáre zaiyóre zaite hodún duk fane cúk fa hoódde cis yiánoré decót mazé no de. Hétalla ar hodún manúic neelibálla toiyar ó. Tóile onora zará niki duk faiyó, cúk faiyó, kissú zerfuain Murunge biya gorí félaiye, ar kissú Moge biya gorí félaiye, kissú Thailandor koume Siange biya gorí félaiye zerfuain. Kissú Bormaiye, kissú Sinaiye. Rohingya maiyafuain. Maa bafe te ziyán gom laiggé, buzíyore cúbida laiggé, endilla diyé dé eriya. Nati futiyan Siang óiye ki óiye? Nati futiyan Murung óiye ki óiye? Añáttu nati duwá Murung asé, engo dire tairon sa. Toi beci maiyafuain. Fuk mikkat beci maiyafuain, fosím mikkat asé. Ziín Bangladecóttu bul loi zar, híbayó. Toi beci maiyafuain, onora nizor fuzzíyain Murunge biya goijjé, Siange biya goijjé, Moge biya goijjé, Thaiye biya goijjé, Kecenge biya goijjé, ze ziyántu fare yíantu luitte de. Iín sirif maa bafor, de Malaysia loizoinnar duizonor zimmadar. Malaysia ze loizar, hítarar de maa bafor. Yíantu baso. Ó koum, nizor zati báiyain ókkol zará asó, e cis yíanottú baso. Fuzzíyain de maa bafore jahannamot nibói. Fuzzíyain de maa bafore jonnotot nibo hom manúic, jahannamot nibo de beci manúic. Yar bade zaiyóre ziba uggúa niki Ópegen hoódde héçe na e bagir honó maramari nái. Boumú zomin thúñottú fusár goijjé de, híbaye hoódde Fattirkillar mazé eri. Hóde Ópegen hoódde Fattirkillar mazé maramari óiye né. Hóde maramari no. Toi éçe guli mariyóre manúic moijjé hoódde, Boumú zomin thúño hoódde añára iín hoói no fari. Giyé hoór ziba Kainsuka hoódde e bagir, hóde maramari óiye né. Ópegen mazé tuáñrar manúic éçe asé né, hóde añárar éçe honó manúic nái. Toi manúic no tákile hé cis yían tokkór gorí juab di fare abbar. Añárar éçe honó manúic nái hoóide tokkór gorí juab di fare, ar honó ekkán mikkáttú zodi kiccú ekkán uán dóri niye bóle, óre maijjé bóle, éçe ekkán nuksan óiye hoilé hóde añáráttu lamar mazé manúic asé de, ítara éçe fusár gorí saá foribó en hoó. Uán tokkór gorí juab di fare. Hóde añárar éçe honó manúic nái. Toi manúic no táile maramari óiye, hóde maramari óiye de militariye maijjé de maincóre. Accá, no, tuáñra fara uzu guli solai de en hoór, lekin manúic no more. Manúic no more. Héçe yó átottí tátottí inti ekzonor goddanattú engorí hát gana foijjé de manúic no more, en hoór. Toi ítara no more. Allar mazé taráre hoiyá tore lamba gorí di, añárar gín baicca, añár koum dhác gorí moi zagói, foille moto moi zagói, ar tozza tozza ói zagói, lekin tará manúic no more. Moijjé de no dekó, ó pegen hoódde ere, guñça dóro na, 20 30 for guli solaiye, uggúa manúic no more. Uggúa manúic no more. Toi behétor kucíc goró, nizor koume, nizor hálotore buzíyore, koumor hálotore buzíyore, nizor hálotore buzíyore, añárattu gorá foredde yián ki? Añárar de fañszon mari félaiye, sairzon mari félaiye, guli mariyore. Añára haré buzaitam, haré hoitam? Hone añárar ei cissánoré añáráre bodola loi dibo? Añára honót gilé faiyum bodolagán? Cissánoré behétor buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.